Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga senantiasa bersemangat dan sihat-sihat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan pintu hatinya yang kembali terbuka buatmu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mencari tahu setelah hubungan kamu terjedah, berpisah atau tidak berkomunikasi atas alasan-alasan yang tertentu, siapakah dia seseorang yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu? Baiklah, kita akan terus ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa setiap readingan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan. Siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu? Dan bagaimanakah energi dia saat ini? Siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu? Bagaimanakah ciri-ciri orang ini? Siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu? Wow, kad pertama teman-teman ya. Kad pertama sudah menunjukkan orang ini bersikap atau bersifat misterius, sukar untuk ditebak, mungkin juga sering berubah-ubah dan banyak yang disembunyikan oleh orang ini dari kamu. Banyak berahsia dengan kamu teman-teman ya. Ini adalah salah satu ciri seseorang yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Wow, teman-teman, forbidden love. Kelihatan dalam pembacaan hari ini terdapat cinta yang bersegi-segi, cinta segitiga, cinta terlarang, cinta sembunyi-sembunyi. Ada yang merahsiakan ya perasaan cinta ini supaya tidak diketahui oleh orang lain. Hanya kamu dan dia yang mengetahui ya perasaan masing-masing. Mungkin kamu menyukai orang ini, dia juga mencintai kamu dan sudah memendamkan perasaan ini agak lama. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Mungkin sudah dipendamkan bertahun-tahun lamanya. Tetapi hanya kamu dan dia sahaja yang mengetahui akan perasaan ini. Dan saya dapat menangkap daripada energi pertama dan kedua ini, seolah-olah seseorang ini ya, mungkin setelah sekian lama, jika ini adalah untuk perhubungan lama, orang ini yang sudah terpisah dengan kamu sekian lama, mungkin juga dalam 10, 15, 20 tahun, tiba-tiba kembali terkoneksi dengan kamu. Sama ada dia kembali secara union dengan kamu, reunion, ataupun kamu terjumpa orang ini kembali. Dan orang ini merupakan orang yang misterius dan forbidden love ya, cinta terlarang di antara kamu dan dia. Nah, tidak semua teman-teman ya, khususnya untuk mereka yang sudah saling mengenali satu sama lain agak lama. Seolah-olah saya menangkap energi orang ini tiba-tiba kembali ya, kebelakangan ini mungkin dalam setahun, 2 tahun, dia kembali di dalam hidup kamu dan sepertinya masih memendamkan rasa cinta ini buat kamu dan dia. Cuma tidak dilaksanakan, ataupun mungkin ada sesuatu yang terjadi di antara kamu dengan dia membuatkan hubungan kamu jeda, membuatkan kamu dengan dia berpisah. Mungkin ya tidak mendapat dukungan keluarga dan sebagainya, pelbagai contoh yang boleh saya berikan. Tetapi sepertinya orang ini tidak menutup pintu hatinya untuk kamu. Maka kita lihatkan dengan lebih jelas, pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu. Mungkin setelah reunion, dia merasakan bahawa api cinta itu masih menyala ya untuk kamu dan dia. Kita akan lihat dengan lebih jauh, longing, wow. Orang ini sepertinya teman-teman ya, sudah lama menginginkan kamu, tetapi seperti yang saya sebut awal tadi, mungkin cinta yang tidak terlaksana. Mungkin ada orang tua yang ikut campur, tidak mendapat dukungan keluarga, atau mungkin orang ini, contoh lain yang agak mudah ya, mungkin sebelum ini dia tidak stabil. Mungkin dia tidak mempunyai kestabilan dari segi keuangan, maka keluarga kamu tidak mendorong untuk kamu bersama dengan orang ini. Apapun itu teman-teman ya, boleh jadi banyak contoh yang lain, atau mungkin sesuatu yang berlaku membuatkan kamu dengan dia bertengkar dan berpisah. Tetapi setelah sekian lama ya,
hari berganti hari dan kemudiannya berganti tahun, pintu hati orang ini ya kembali terbuka untuk kamu. Dan kita akan lihatkan lagi energi si dia. Dia sangat menginginkan kamu saat ini. Wow, do not disturb. Beberapa di antara kamu, jika ini adalah hubungan yang baru, tidak begitu lama, saya merasakan orang ini seperti sedang menghindar dari kamu atau sudah lama tidak berkomunikasi dengan kamu ya. Hubungan yang jedah, berpisah, ataupun ada yang sudah bercerai di sini tetapi tidak kembali bernikah. Maka pembacaan saya ini teman-teman ya, sentiasa terbuka untuk semua jenis hubungan. Kamu sesuaikan sahaja kad yang mana yang lebih menarik energi kamu. Di sini saya merasakan orang ini seperti menghindar dari kamu atas alasan-alasan yang tertentu. Seperti perbezaan, sesuatu yang tidak memungkinkan. Do not disturb seperti orang ini menjaga jarak. Atau sekurang-kurangnya cuba bergerak pergi meninggalkan kamu atau sudah tidak mahu diganggu lagi. Tetapi di tema readingan hari ini kita akan membincangkan seseorang yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu setelah beberapa waktu ya, atau setelah sekian lama. Kita akan lihat yang lebih jauh. Beautiful, wow. Teman-teman, untuk kamu para jejaka yang menonton video ini, saya merasakan kamu berdiri dengan seorang wanita yang sangat cantik. Sekurang-kurangnya wanita ini sangat jelita di mata kamu. Apapun omongan orang pada kamu, dia tetap jelita. Dia seorang jelitawan. Nah, untuk kamu para wanita yang menonton video ini, saya merasakan kamu merasakan pria ini, lelaki ini sangat-sangat cantik di mata kamu. Beautiful man, beautiful woman. Seseorang yang sangat menawan hati kamu, dan sehinggalah saat ini, sama ada ini perhubungan baru ataupun perhubungan lama, kamu merasakan tetap ya tertawan akan si dia. Orang ini sentiasa tidak pernah gagal menawan hati kamu. Itu yang saya rasakan di sini ya. Walaupun mungkin ada yang sudah agak berusia di sini, tetapi masih lagi ada ketertarikan di antara satu sama lain. Seperti jika kembali reunion, bertemu, saya merasakan ada yang rasa seperti ada rasa malu-malu teman-teman. Mungkin sekian lama sudah tidak berjumpa ya. Seperti ada rasa malu-malu terhadap satu sama lain, begitu ya. Kenapa ada rasa malu? Of course teman-temannya, nombor satu kerana sudah lama tidak bertemu, ataupun masih ada perasaan yang bergetar di hati masing-masing. Okey teman-teman, kita akan lihat dengan lebih jauh. Bored. Wow teman-teman, di sini orang ini bukan saja menghindar kamu, ada beberapa di antara dia yang cepat bosan. Ya, mungkin sebelum ini dia menyanyiakan kamu kerana dia merasa bosan akan hubungan ini atau kerana dia tidak menemukan jalan keluar. Maka ini menjadikan sebuah kebosanan ya kepada diri dia, khususnya jika dia tidak dapat mencari jalan penyelesaian di dalam hubungan ini. Apatah lagi kamu perlukan kejelasan bilakah kita akan bernikah dan sebagainya, atau sekurang-kurangnya bilakah kita akan bertunang. Maka orang ini dalam kebosanannya, mungkin hidupnya yang seperti agak tertekan ya, mungkin ditekan oleh keluarga, kemudiannya dia harus memberikan kamu jawapan. Dia merasakan begitu bosan jika hubungan ini hanya memutar-mutar ke arah itu. Beberapa di antara dia di sini saya merasakan salah satu daripada ciri-cirinya, orang ini memang cepat bosan. Nah, ini mungkin juga merupakan faktor utama mengapa ada yang pergi meninggalkan hubungan ini. Tetapi kemudiannya, pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Nah, teman-teman, jikalau ada jodoh, tidak akan ke mana. Tidak ada lautan yang akan memisah. Walaupun waktu sekalipun teman-teman ya, ada yang kembali reunion selepas 10, 20, 30 tahun ya, pernah berlaku, dan ini memang kisah benar hakikatnya ya. Jika kamu are meant for each other, memang untuk satu sama lain, akan kembali bersama. Nah, di sini teman-teman, dia adalah seseorang yang misterius, mungkin sedang menjalankan sebuah cinta terlarang. Saat ini dia sangat menginginkan kamu ya, merindukan kamu. Walaupun orang ini cenderung menyanyiakan kamu, tidak mahu diganggu, mungkin dia menghindar, tetapi kerana dia adalah seorang yang sangat charming, tidak kira lah dia wanita ataupun lelaki, dia seseorang yang cepat bosan. Okey teman-teman, seseorang yang memerlukan stimulasi di dalam hidupnya ya, seorang yang sukakan cabaran dan tidak suka sesuatu yang berputar-putar di situ sahaja. Apatah lagi ya, jika dia berdiri dengan seseorang yang inginkan jawapan, menekan dia, maka dia akan cepat bosan.
Kita akan lihatkan, wow teman-teman, kamu lihatkan di sini ya. Gambar berbeza, perkataan yang sangat kuat, obsession. Kamu tahu teman-teman, walaupun dia seorang yang cepat bosan, dia mempunyai obsesi yang luar biasa. Orang ini apabila dia sudah jatuh cinta, dia akan cuba mengontrol, posesif, cemburuan orang ini ya. Dan saya merasakannya orang seperti ini tidak begitu mudah melupakan. Maka jika hubungan kamu dengan dia sudah terjeda agak lama, saya merasakan pintu hatinya kembali terbuka buat kamu apabila dia sudah menyedari. Kita akan buka dengan lebih lagi. Sekurang-kurangnya 2 lagi kad teman-teman ya. Jika kamu sudah dapat kaitkan energi ini dengan someone ya, if you could relate this energy with somebody, cuba fokuskan energinya ke sini dan kita akan cuba tarik kad ini dengan lebih tepat. Kerana ini adalah general reading, pembacaan umum dan bukan hanya untuk kamu seorang teman-teman ya. Mungkin akan menarik energi ramai orang di sini. Cuba bantu saya untuk memfokuskan kepada satu wajah, kepada satu nama dan kita akan lihatkan. Saya akan buka 2 kad lagi. Wow, benar ya teman-teman, saya sudah menangkap ini tadi ya. Dead end. Orang ini bosan kerana dia tidak mendapatkan jalan keluar. Dia merasakan setiap sudut ya, mungkin dari keluarga, dari pihak kamu, pihak keluarga kamu, pihak keluarga dia. Dia merasakan dia disudutkan. Maka dia tidak menjumpai jalan keluar. Nah, tidak menjumpai jalan keluar ini mungkin kerana ada perbezaan agama, usia ataupun wang teman-teman. Kestabilan keuangan itu penting. Mungkin orang ini sewaktu mengenali kamu dia baru start ya, baru mula untuk menstabilkan kondisi keuangannya. Maka dia merasakan jika ditekan setiap sudut sepertinya menemukan jalan buntu. Ini membuatkan orang ini memilih jalan yang paling mudah keluar dari hubungan ini. Tetapi sepertinya sehinggalah saat ini ketika kamu klik video saya yang bersifat timeless ini, pintu hatinya kembali ya terbuka buat kamu di sini. Okey teman-teman, kita akan lihat satu lagi kad. Sifat-sifat ataupun ciri seseorang yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Tight schedule. Baik teman-teman, orang ini sentiasa ya dipenuhi dengan aktiviti-aktiviti tertentu. Sama ada orang ini sangat gilakan pekerjaan, maksud saya sangat gila kerja. Kerja, mempunyai jadual yang sangat padat, ataupun dia seorang yang tidak pandai untuk menyusunnya. Saya merasakan jadual orang ini sentiasa padat. Sama ada dia makan gaji, ataupun dia mungkin big boss teman-teman ya. Kita tidak akan tahu ya. Mungkin dia mempunyai perusahaannya sendiri, maka jadualnya sangat ketat untuk mengimbangi kamu dan perhubungan ini. Lantas apabila dia merasakan bosan, tidak menemukan jalan keluar, dia memilih jalan yang paling mudah untuk mengakhiri hubungan ini atau cuba menghindar dari kamu tanpa banyak berkomunikasi dengan kamu atau terus hilang. Tetapi soalannya, setelah sekian lama, mungkin 1 tahun, 2 tahun terpisah, ataupun ini mungkin simply hubungan yang baru, kemanakah pergi orang ini? Kamu pasti akan bertanya, adakah pintu hatinya masih terbuka untuk kamu? Dan di tema readingan hari ini, saya akan cuba membantu kamu ya untuk melihatkan pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu. Baik teman-teman, wisdom. Kamu berdiri dengan seorang yang sangat bijaksana. Teman-teman, orang ini jikalau dia seorang usahawan yang berjaya, yang sangat sibuk, wajarlah teman-teman ya. Orang ini saya menangkap energi seorang yang full of planning. Sebelum kamu menyarankan idea-idea kepada si dia sudah mempunyai 3, 4, 5 langkah yang ke depannya. Orang ini orang yang bijaksana, memikirkan dari pelbagai sudut. Dia tidak akan terburu-buru, memberikan sebuah keputusan atau membuat sebuah keputusan, tidak akan terpengaruh dengan keadaan kelilingnya. Tetapi teman-teman, saya menangkap energi, orang ini tidak tahan pressure, tekanan. Daripada semua kad yang terbuka ini, saya menangkap energi seseorang yang tidak boleh cannot take the pressure. Dia tidak boleh jika ditekan dengan pelbagai tekanan. Dia cenderung akan kabur jika dia disudutkan. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jelas lagi ya. Siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu? Kita lihat dengan lebih jelas secara keseluruhannya. Siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu? Cuba fokuskan teman-teman ya. Jikalau kamu merasakan agak sukar untuk memfokus, mungkin kamu pulang dari kerja, mempunyai hari seharian suntuk yang padat dengan anak-anak dan keluarga, dan kamu merasakan letih.
Kamu tenang saja teman-teman ya. Cuba fokuskan energi kamu di sini. Kita akan lihatkan dengan lebih jelas siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu. Wow, lightning. Sudden change, shocking news, surprise, epiphany. Wow. Saya merasakan teman-teman ya, ada perubahan yang mendadak di hubungan kamu dengan orang ini. Sesuatu yang berlaku sepantas kilat, yang juga agak mengejutkan kamu. Tetapi pada waktu yang sama, perubahan ini sepertinya memberikan kamu pencerahan akan si dia. Tentang keputusan kamu untuk bersama dengan orang ini atau memulakan sebuah hubungan dengan orang ini. Perubahan ini bukan saja completely negatif teman-teman ya, tetapi ada juga positifnya. Kamu mendapatkan sebuah pencerahan walaupun kamu merasakan perubahan ini agak kaget ya buat kamu, seperti really a surprise for you. Kamu rasa terkejut, rasa hancur, seperti merasakan sebuah penolakan dari orang ini. Tetapi pada waktu yang sama, kamu menerima satu pencerahan di jiwa kamu. Seperti saya menangkap daripada energy lightning ini ya, kamu banyak belajar daripada hubungan ini dengan orang ini. Hubungan ini banyak mendewasakan kamu dan dia. Seperti membuatkan kamu berdua sangat terkesan dan masing-masing sempat ya mendapatkan sebuah pelajaran yang baik dari hubungan ini. Kita cuba buka semua kad dahulu. Ascending, obstacle, transcending obstacle, learning ya, memang ada ya, pembelajaran yang dibelajari, expansion dan new phase. Beberapa di antara kamu memang ada reunion dengan orang ini jika ini adalah hubungan lama. Tetapi jika ini adalah hubungan baru, saya merasakan seperti setelah berlakunya sebuah perubahan di perhubungan kamu, kamu seperti terus ya meneruskan hidup kamu dengan menguatkan semangat kamu dan membuka lembaran baru. Beberapa di antara kamu di sini saya lihat baik-baik saja ya. Kamu menerima ataupun mendapatkan kekuatan diri setelah mempelajari sesuatu yang menyakitkan dari hubungan ini dengan seseorang ini. Dua kad ini menunjukkan kepada saya ya betapa dalamnya cinta kamu untuk orang ini. Dua kad ini saja ya, saya sudah menangkap energi yang kamu amat terkesan oleh orang ini. Bukan saja kamu mempelajari daripada baik dan buruknya dari orang ini, tetapi ada positive side yang dilemparkan dari orang ini kepada kamu. Apa maksud saya teman-teman? Kamu tahu teman-teman, jika perubahan yang mendadak diberikan oleh orang ini kepada kamu, dia bukan saja menguatkan kamu, tetapi daripada perhubungan ini kamu menjadi seorang yang luar biasa. Kamu belajar daripada kesakitan ini yang kemudiannya membentuk kamu menjadi seorang yang mempunyai personality yang sangat strong, yang sangat kuat. Kamu banyak belajar dan kedepannya ada beberapa di antara kamu yang ditinggalkan di sini saya merasakan sangat berjaya. Tidak menyangka dapat melakukan mungkin sebuah bisnes, perniagaan, mengejar cita-cita kamu, melaksanakan sesuatu yang sudah kamu idamkan, tetapi mungkin kamu tunda selama ini ya, apabila kamu bersama dengan orang yang kamu cintai ini, tetapi dengan tidak adanya dia di sisi kamu, kamu menjadi seorang yang luar biasa. Itu maksud saya. Kita akan lihat lagi ya. Girl with a snake, empath, and narcissist paradigm, being charmed or used. Wow, teman-teman, di sini teman-teman ya, kamu terlalu baik. Beberapa di antara kamu ini, kebaikan kamu itu dipergunakan. Kamu berdiri dengan mungkin seorang yang agak narsis. Nah, teman-teman, energi pembacaan ada kalanya boleh terbolak-balik dengan energi kamu atau orang lainnya. Bear that in mind. Dan di sini kita mempermudahkan pembacaan ini, maka kita fokuskan kepada energi si dia di atas, dan ini adalah energi kamu dan dia. Kamu sesuaikan ya, mana resonate di hati kamu. Saya merasakan kamu begitu baik dengan orang ini, seperti banyak yang dipergunakan, dimanfaatkan, mungkin dari segi keuangan, dari segi tubuh badan dan sebagainya. Saya menangkap energi beberapa di antara kamu ya, dihabiskan usia muda kamu. Seperti orang ini is wasting your time, wasting your energy, membazirkan waktu muda kamu, menghabiskan usia muda kamu. Ada yang menanti si dia ya, hanya semata-mata untuk ke jenjang sebuah pernikahan, tetapi tidak dilaksanakan. Kemudiannya mungkin orang ini kabur atau berpindah ke lain hati. Nah, itu ada yang terjadi di sini. Sehingga usia kamu meningkat, ada yang sudah 30 lebih, awal 40-an dan masih lagi belum bernikah. Disebabkan ini, orang ini.
Nah, di sini itu maksud saya tadi ya. Usia muda kamu itu seperti dipersia-siakan kerana kamu begitu baik, begitu mencintai dia dan dia menghabiskan masa muda kamu di sini dan kamu berdiri dengan seorang yang mungkin narsis, memanipulasikan minda kamu, membuatkan kamu begitu percaya dan menanti orang ini dan kemudiannya mungkin dia pergi ya atas alasan-alasan yang tertentu seperti di atas ini, bosan, tidak menemukan jalan keluar, mempunyai jadual pekerjaan seharian yang sangat padat dan sebagainya. Apapun alasan dia di sini teman-teman ya. Kita akan lihat lagi ya. Beberapa di antara kamu ini teman-teman ya, segelintir kecil pernah diikat menggunakan ilmu kebatinan oleh orang ini. Maksud saya teman-teman ya, mungkin ilmu kebatinan itu mungkin tidak begitu tepat, mungkin pernah disihir. Nah, di sini saya tidak katakan semua, saya ulangi ya, bukan semua. Sebahagian kecil mungkin pernah disihir oleh si dia ini. Saya tidak tahu kenapa. Jika dia tidak melakukan ini, mungkin keluarganya, sanak saudaranya yang mengenali kamu melakukan ini. I don't know guys. Saya cuba tiba-tiba tertangkap energi ini ya. Baik teman-teman, heartbroken ya. Benar ya teman-teman. Ini berbalik kepada apa yang saya sebutkan awal tadi. Kamu sangat terkesan dengan kehadiran orang ini di jiwa kamu. Kamu tahu teman-teman, kamu benar-benar mencintai orang ini. Beberapa di antara kamu menanti sehari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, dan sehinggalah saat ini mungkin ada yang bertahun-tahun masih setia dari segi perasaan untuk orang ini. Kamu masih mengharapkan ya jika ada sebuah keajaiban, miracle. Maka kamu ke pembacaan ini hari ini. Pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu. Hati kamu benar-benar sudah dimusnahkan ya. Benar-benar dilukai oleh orang ini. Dan energi ini saya rasakan ada beberapa yang di kedua belah pihak. Maksudnya kamu juga terluka, dia juga terluka. Dan saya merasakan kelukaan ini masih dibawa sehinggalah sekarang. Okey teman-teman, kita lihat lagi. Hands of card, take a chance, risk, being strategic, option, not showing hand, gambling. Wow. Ini sepertinya mengambil risiko dalam perhubungan ya. Ada yang menanti, kemudiannya tunggu bertahun-tahun tetapi tidak diberikan satu janji ataupun sebuah harapan kosong ya. Teman-teman, ada yang seperti menjalankan hubungan yang seperti gambling. Tidak pasti kamu akan menang atau akan kalah. Dari awal lagi kamu merasakan ya perhubungan ini seperti gambling. Hubungan yang berisiko. Seperti kamu ke kasino, kamu tidak akan tahu ya jika kamu berjudi sama ada kamu akan menang ataupun kamu akan kalah. Tidak kiralah kamu benar-benar serius ingin berjudi ataupun kamu pergi ke kasino hanya untuk sebatas hiburan. Nah, di sini teman-teman ya, sudah pasti teman-teman, tidak ada agama yang menyarankan kita berjudi, tetapi saya hanya berikan sebuah contoh. Hubungan kamu seperti ini. You don't know, kamu tidak akan tahu ke manakah arah tuju hubungan ini. Dan saya merasakan saat ini ya, beberapa di antara kamu yang maju ke depan dengan hidup kamu, seperti kamu masih seperti mengharapkan orang ini. Tetapi kamu tidak menutup pintu hati kamu. No, I'm wrong. Kamu menutup pintu hati kamu untuk orang ini. Tetapi kamu tidak menutup peluang untuk mengenali orang lain. Seperti kamu mungkin ya, keluar mengenali orang banyak. Cuba memperlihatkan ya, jikalau ada sesiapa yang dapat menggantikan orang ini. Maka ini seperti gambling. Tetapi saya lihatkan teman-teman, apabila kad ini hadir sebelah heartbroken dan girl with a snake, saya merasakan beberapa di antara kamu yang keluar dating sekalipun, kamu tidak berjaya ya. Hati kamu tidak berjaya ditawan oleh orang lain. Sepertinya kamu masih menyimpan rasa, memendam sebuah cinta yang begitu lama ya. Ada kesetiaan dari kamu untuk orang ini. Kita akan lihat ya. Kamu lihat teman-teman, baru saya sebutkan tadi. Kerana ada kegairahan. Di sini bukan saja menulis passion ya. Kamu lihat tulisan kecil ini. Insane chemistry. Chemistry yang begitu gila. Like each other equally. Suka sama suka yang berlebihan. Having fun. Di sini kamu sangat selesa, nyaman dengan orang ini kerana orang ini tahu bagaimana untuk mewujudkan ya, atau sekurang-kurangnya mengekalkan api cinta itu di hati kamu. Dan sehinggalah saat ini terbukti dia masih berjaya mengekalkan api cinta itu di hati kamu. Maka walaupun kamu keluar mengenali orang banyak, ada insane chemistry, chemistry yang begitu gila-gila di antara kamu dengan dia.
Walaupun beberapa di antara kamu di sini ya, saya sudah menangkap energi ini, cuba menafikan. Oh tidaklah kak, tidaklah bonda, saya tidak ada lagi, saya sudah ke depan. Ya itu menurut kamu. Mulut kamu berkatakan A, hati kamu berkatakan B. Dan saya boleh menarik energi kamu di sini ya teman-teman. Beberapa di antara kamu, wajarlah teman-teman. Saya sangat memahami ya. It is very natural for you to deny. Kerana kamu cuba. Kenapa kamu deny? Kerana kamu cuba untuk meneruskan hidup kamu. Maka di sini saya tidak akan menuangkan air sejuk ya kepada harapan kamu. Saya menggalakkan kamu untuk deny agar kamu maju ke depan. Jika kamu merasakan orang ini hanya membuang waktu kamu. Tetapi jika kamu benar-benar mencintai dia, biar saya terangkan, sikap denial itu tidak akan dapat membuatkan kamu lepas dari dia. Bagaimana untuk lepas dari orang ini? Embrace it. Penerimaan, acceptance teman-teman. Kamu harus menerima yang kamu benar-benar mengikhlaskan. Jika kamu denial, sampai bila-bila pun teman-teman, kamu jumpalah semua tarot reader yang ada di dunia ini, tidak ada siapa pun yang dapat membantu. Ini jujur dari saya. It's up to you guys ya. Kita akan lihat lagi. Hammer, sabotage. Saya baru sebutkan tadi. Ada yang mendeny ya energi ini, tapi saya dapat menangkapnya. Di sini beberapa di antara kamu atau orang ini mungkin pergi meninggalkan koneksi ini dengan kamu. Hubungan yang jeda, hubungan yang terpisah. Mungkin kerana dia terpaksa sabotage perasaannya. Mungkin di sini kerana kamu mungkin ada pasangan sewaktu mengenali kamu, atau kamu dengan pasangan kamu belum selesai, seperti bercerai, bla bla bla, atau perbezaan agama. Nah, kita tidak perlu mengulangi semua ini. Saya percaya kamu semua sudah faham, dan saya merasakan teman-teman di sini ada, sama ada ini energi kamu ataupun dia, cuba sabotage perasaan masing-masing. Seperti saya sebutkan tadi, denial. Harus mendeny, menafikan perasaan kerana kamu merasakan apa gunanya hubungan ini berulang-ulang tetapi tidak ke mana? Ke mana ke arah tujuan hubungan ini? Maka saya merasakan tetapi ada beberapa di antara kamu ya yang mempunyai sikap persistent. Walaupun kamu terpaksa menepikan perasaan ini, tapi kamu masih ada rasa cinta buat si dia. Nah teman-teman, pelbagai kad yang sudah saya buka di sini dengan jelas. Jika saya terlalu pantas, kamu cuba replay, ya, putar balik video ini. Jika kamu merasakan setakat ini, kak, tidak ada yang resonate, jangan cuba cocokkan energi yang tidak sesuai dengan kamu. Kerana ini adalah pembacaan umum. Tetapi jika kamu merasakan ada satu dua yang kelihatannya seperti menyentuh perasaan kamu. Nah, kalau begitu teman-teman, teruskan. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini, keys on ring ya. Many option, decision, unconventional string along one night stand. Wow, beberapa di antara kamu di sini ya hanya bersuka-suka dan sepertinya hanya seperti ingin memuaskan nafsu ya teman-teman ya, melihatkan kepada option yang lain, dan ada beberapa yang bukan semua yang hanya ingin memuaskan nafsu. Mungkin ada kegairahan seperti ini sebatas menyukai keadaan fizikal masing-masing, masih lagi berproses untuk mengenali kamu dengan lebih jauh. Ya, ada beberapa di antara kamu yang begitu. Mungkin kamu tidak sedari semua ini. Nah, energi ini terbuka ya. Sama ada ini energi kamu ataupun energi si dia. Baik teman-teman, kita lihatkan. Seseorang yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Soalannya, mengapakah pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu? Mengapakah setelah sekian lama? Ataupun mungkin ya, mendiamkan kamu berbulan-bulan namanya jika ini hubungan baru, kembali membuka hatinya untuk kamu. Nah, kita akan melihat apakah alasan-alasan si dia yang mendorong ya, yang mendorong orang ini supaya membuka hatinya kembali untuk kamu. Apakah alasan-alasan dia membuka hatinya kembali untuk kamu di sini? Nah, kita akan lihat dengan lebih jelas. Pasti ada sesuatu yang mendorong si dia untuk membuka pintu hatinya kembali buat kamu. Kita akan lihatkan. Mengapakah pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu? Wow, seperti ada bunga yang sama ya. Nine of Swords. Teman-teman, saya merasakan daripada kad pertama ini ya, ada energi rasa bersalah orang ini teman-teman. Sesuatu yang tidak dilakukan secara adil.
Dia merasakan dia menyia-nyiakan seseorang yang benar-benar tulus mencintai dia. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin pernah berhubungan fisik dengan orang ini. Tidak semua ya, beberapa. Dan saya merasakan jika kamu tidak pernah bertemu, tidak pernah menyentuh satu sama lain, segala kebaikan kamu ini kini dia rasai. Dia sepertinya orang ini, teman-teman, dia banyak memikirkan kamu khususnya di waktu malam. Dan dia mulai merasakan perasaan yang mulai berbunga di hatinya. Kerana di sini ada bunga, teman-teman. Sewaktu memikirkan kamu, pedang-pedang ini merupakan fikiran si dia, ada perasaan yang berbunga-bunga. Bunga yang besar, bunga yang kecil. Tiba-tiba orang ini menyedari setelah sekian lama, sebenarnya mungkin ya, apakah benar dia masih bertanyakan ini kepada dirinya? Apakah dia mulai jatuh cinta dengan kamu? Dia confused, kebingungan, sehingga dia tidak dapat tidur malam, memikirkan kamu di malam hari. Dan ada beberapa di antara dia yang dapat tercium ya, bau kamu seperti, I don't know guys, saya menangkap energi seperti terbau bau badan kamu, mungkin bau minyak wangi yang kamu pakai di waktu malam, seperti hembusan ya, walaupun mungkin keberadaan kamu dengan dia saling berjauhan. Nah, sepertinya alam semesta menghantar bau-bau ini supaya dia teringatkan diri kamu. Saya merasakan orang ini tidak menyedari ya. Mungkin sebelum ini perasaan dia kepada kamu tidak begitu kuat ya. Mungkin dia hanya main-main, seorang narsis yang kamu tahu, gambling. Seperti mengambil kamu sebatas hiburan, tidak benar-benar memperjuangkan kamu. Tetapi kerana ada kegairahan yang perlahan-lahan kemudiannya dia berproses menyedari perasaan yang dalam ini ya, sebenarnya wujud di hati dan fikirannya, sehingga dia tidak dapat tidur malam, teman-teman. Nah, mungkin ya beberapa di antara kamu di sini berdealing dengan seorang Gemini, Gemini, Libra, Aquarius. Atau ini merupakan zodiak sign kamu. Kita akan tarik lagi kad dan melihat dengan lebih jauh, teman-teman ya. Mengapakah pintu hatinya kembali terbuka untuk kamu? Setelah hubungan ini terjedah dan meninggalkan kamu, sepertinya dia tidak dapat tidur malam. Seolah-olah dia sering terkoneksi dengan kamu. Nah, terkoneksi bagaimana? Mungkin secara spiritual, mungkin secara telepati, atau mungkin beberapa di antara kamu yang ada perasaan marah ya. Apabila kamu menyebut nama si dia, energi kamu dengan dia kembali terkoneksi. Jangan lupa, teman-teman, apabila kita mengingatkan seseorang itu ya, sudah pasti orang itu akan mengingat kita kembali. Nah, di sini teman-teman, saya merasakan ya, mengapakah pintu hatinya kembali terbuka buat kamu? Kerana dia tidak menyedari perasaan yang dia miliki kepada kamu sebenarnya sangat dalam dan hanya untuk kamu. Strictly reserved for you. Kamu lihat ada rantai ya, tidak dibenarkan orang lain masuk. Perigi ini dalam, teman-teman. Apabila kita tidak mempunyai bekalan air, kemana kita pergi? Dulu kita ada perigi, teman-teman ya. Kita akan pergi ke, saya lupa ya, beberapa daripada viewer saya yang sangat baik ya, mendidik saya di kolom komentar. So, kalau saya tak lupa, teman-teman ya, kamu boleh ketawakan saya jika saya tidak lupa ya. Sumur ya, perigi. Sumur saya rasa perkataannya ya. Perigi ini tidak akan kehabisan air sebenarnya, teman-teman. Saya merasakan perigi ini sentiasa ada buat kamu. Nah, sudah pasti timba tidak akan pergi, perigi tidak akan pergi mencari timba. Timba yang akan pergi mencari perigi. Hanya timba yang akan datang ke perigi ini atau sumur ini. Tetapi di sini, teman-teman, perigi ini sentiasa ada buat kamu. Dan ini adalah strictly reserved. Strictly reserved itu seperti khususnya disediakan untuk kamu. Orang ini hanya menyimpan perasaannya buat kamu di sini. Dia tidak memberikan hatinya kepada orang lain. Kerana kamu berdealing dengan seorang yang sangat berhati-hati dalam menyerahkan hati dia kepada orang lain. Mungkin dengan orang lain kamu salah faham. Saya lebih merasakan dia bermain-main di sini. Hanya sebatas having fun. Tapi jika mengenai berkaitan hati dan perasaan yang dalam, sedalam perigi ini, saya merasakan is strictly reserved for you. Ini membuatkan mengapakah pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu. Kerana orang ini memiliki hati dan perasaan yang sangat dalam, sangat utuh. Bekalan air yang sentiasa ada. Air ini sentiasa ada di perigi ini. Dan perigi ini bukan semua orang boleh guna, teman-teman. Hanya kamu saja yang boleh guna. Timba ini hanya boleh menyeduk ya, air ini untuk kamu. Kerana dirantai. Nah, kamu lihatkan kepada simbol ini. It's strictly reserved for you.
Saya merasakan ya, walaupun mungkin ada yang berpisah sekian lama, orang ini sepertinya ya mereservekan hati dan perasaannya buat kamu di sini. Tidak simply ya sewenang-wenangnya memberikan hati dia kepada orang lain. Maka walaupun sudah berpisah agak sekian lama, mendiamkan satu sama lain, pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Kerana perasaan ini memang sudah wujud, sudah sekian lama. Cuma mungkin orang ini masih memproses semua ini. Saya lebih menangkap energi jika kita membincangkan dia seorang cowok di sini. Dia akan mengambil waktu yang agak lama untuk memproses ini. Tidak jika dia seorang wanita. Tetapi dia memang ada memendam rasa buat kamu jika dia seorang wanita yang sedang kita bincangkan. Teman-teman, orang ini benar-benar ya reserve hatinya untuk kamu. Mungkin sebelum ini teman-teman ya, dia tidak meyakinkan kamu. Kerana dia tidak ada jalan keluar. Dia tidak ada sesuatu yang boleh diberikan kepada kamu. What can he or she offer you? Dia merasakan dia menemukan jalan buntu di dalam hubungan ini. Maka dia pergi. Kerana itu cara yang paling mudah. Siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu di sini? Di sini ada Four of Cups. Nah, kamu lihat di sini teman-teman. Dia tidak membuka hatinya untuk orang lain. Saya merasakan selama ini pun teman-teman ya, dia mungkin ramai kawan-kawannya yang lawan jenis, tetapi itu sebatas pertemanan, bersuka-suka. Mungkin impresi yang dia berikan kepada kamu, dia banyak rakan-rakan yang lawan jenis, membuatkan kamu cemburu, tidak pasti, keraguan, tidak yakin dengan sikap orang ini yang begitu misterius. Tetapi di sini jika saya lihatkan orang ini banyak merenungkan kamu. Dia banyak merenungkan kamu, melamunkan kamu, merindukan kamu, dan dia tidak pernah ya interested, berminat akan tawaran-tawaran cinta dari orang lain. Kerana dia adalah seorang yang sangat berhati-hati. Apabila Four of Cups ini terkeluar ya, terbuka bersebelahan dengan Page of Pentacles, saya merasakan dia memang sangat berhati-hati dalam memberikan hatinya kepada seseorang. Nah, jika kamu ingin membaca kad ini dari sudut lain ya, mungkin orang ini ya sangat mengejar cita-citanya. Maka waktu dia pergi meninggalkan kamu, dia masih berusaha ke arah kestabilan keuangan. Dia tahu jika dia sudah stabil nanti, dia akan kembali. Bila momen itu tepat. Pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu, mungkin tidak pernah ditutupinya. Pernah tak kamu terfikir itu teman-teman? Nah, cenderungnya kita sebagai manusia akan lebih cenderung memikirkan hal yang negatif. That is very normal teman-teman ya. Itu sangat normal. Nah, di sini teman-teman, The Emperor, kamu lihat orang ini memang tidak pernah ke mana-mana. Maka dengan mudah pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu. Dia memang sering merenungkan kamu, memikirkan kamu, dan orang ini cenderung tidak mengejar. Itu tidak bermaksud hatinya tertutup buat kamu. Dia tidak pernah menutup hatinya untuk kamu, apatah lagi untuk kembali. Dia banyak memerhatikan kamu, memantau kamu dari kejauhan. Dan dia merasakan ya, dia memang cenderung tidak akan mengejar teman-teman. Walaupun jika kamu melakukan sebuah perubahan semata-mata untuk menangkap atau menarik perhatian dia, dia memang cenderung tidak akan mengejar kamu. Kerana kamu tahu teman-teman, si Emperor ini egonya luar biasa. Gengsi orangnya. Orang yang menjaga image, menjaga penampilan dan menjaga nama baiknya. Tetapi jika kamu adalah orang yang dia pilih, dia akan stick kepada kamu. Emperor ini teman-teman, ini bukan seorang yang seperti the king ya. King itu lebih kecil daripada emperor. Emperor and empress are a lot bigger than the king and the queen. Nah, jika kamu berjaya menarik seorang emperor, apa pendapat kamu teman-teman? Seorang emperor boleh jatuh hati kepada kamu yang bermaksud dia sudah menghitungkan segala sesuatu sebelum membuat keputusan ini, kerana dia bukan seorang raja. Dia seorang emperor. Emperor and Empress jauh lebih tinggi daripada the King and the Queen. Sudah pasti dia menghitungkan segala sesuatu sebelum dia memilih kamu. Dia tahu teman-teman ya, orang Emperor ini mempunyai kelas-kelas tertentu, standard-standard yang tertentu, dan kamu memenuhi cita rasanya. Dia merasakan kamu seorang wanita yang berkelas. Kamu seorang lelaki yang berkelas, memenuhi cita rasanya sekurang-kurangnya setaraf dengan si dia. Dapat melayan si cerewet ini teman-teman ya. Tetapi saya lihat, kamu lihat dia dalam posisi terduduk di sini, duduk di tahtanya atau sofa yang cantik ini ya. Ini modern emperor teman-teman ya. Dan dia masih memikirkan kamu. Dia tidak ke mana-mana. Maka pintu hatinya kembali terbuka buat kamu di momen yang tepat.
Orang ini tahu bila untuk mengejar kamu, bila untuk menunjuk cintanya kepada kamu, dan tidak sebarangan akan datang kepada kamu setiap hari. Kalau dia sentiasa mengejar kamu, datang kepada kamu setiap hari, how can he be an emperor? Maksudnya orang ini tidak ada specialnya tentang orang ini. Kamu jelas teman-teman ya? Maka dia mempunyai sikap seperti Jain ya, menjaga image. Sangat very prideful person teman-teman. Dia seorang yang humble tetapi menjaga image, reputasinya dengan lebih tepat lagi. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang mempunyai kedudukan yang tinggi, seperti seorang emperor, atau dia memang mempunyai walaupun ya mungkin kamu akan mengatakan tidaklah Kak, dia hanya pekerja biasa, tapi mungkin daripada hatinya dia mempunyai standard-standard yang tertentu. Itu maksud saya teman-teman ya. Kita akan lihat lagi ya. Tapi orang ini teman-teman ya, dia sangat posesif, sangat posesif. Dan dia kalau memiliki kamu, dia ingin memiliki kamu hanya untuk dirinya. Reserve only for her, reserve only for him. Baik teman-teman, di sini ada, wah agak sukar untuk melihat ya tulisan yang kecil ini. 9 of Wands teman-teman. Saya merasakan ya teman-teman ya, orang yang kembali membuka pintu hatinya buat kamu merupakan orang yang begitu berputus asa ya, merasa lelah akan koneksi ini. Bukan kamu saja merasakan koneksi ini melelahkan, dia juga begitu. Tetapi kamu lihat kerana begitu lelah ya, dia tidak bergerak, tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Tetapi ada kekuatan dari emperor ini. Kalau tidak, dia tidak boleh menjadi emperor. Ada kekuatan di hatinya untuk memperjuangkan. Kamu tahu teman-teman, orang ini mungkin sudah lama menunda kamu, tetapi ke depannya dia bakal melakukan sesuatu. Walaupun saat ini dia mungkin membina batasan, membina jarak, menjaga ya komunikasi, membatasi komunikasi dengan kamu, tapi saya melihat dia seperti ke depannya ada rencananya untuk kamu di sini. Walaupun dalam keadaan lelah, dia masih memperjuangkan kamu. Orang ini tahan banting, tidak mudah berputus asa walaupun energi keputusasaan itu benar-benar melelahkan dia. Tapi dia tahu dia seorang emperor, dia sangat gigih, mempunyai nekat ya untuk meneruskan hubungan ini. Tidak kiralah berapa lama sekalipun, pintu hatinya yang kembali terbuka untuk kamu tidak pernah tertutup teman-teman. Kita lihatkan lagi, di sini ada The Empress. Wow, kamu lihat sendiri ya, percintaan yang begitu diagung-agungkan. Tadi saya ada menyebut ya, kamu melengkapi si dia dengan setaraf dengan kriteria-kriteria yang dia cari. Kamu lihat di sini ada The Emperor and The Empress. Sesuatu yang jauh lebih tinggi daripada The King and the Queen. Kamu dengan dia seperti soulmate. Kenapa pintu hatinya tidak akan kembali terbuka buat kamu jika dia menyedari kamu adalah soulmate-nya si dia? Kamu adalah ratunya. Dia adalah raja ataupun raja kepada kamu. Dia ataupun kamu adalah ratu kepada si dia. You guys are soulmate, belahan jiwa masing-masing, tetapi koneksi yang benar-benar. Ini koneksi yang melelahkan kamu berdua. Sudah pasti pintu hatinya kembali terbuka kepada kamu kerana dia menyedari this is worth fighting for. Sesuatu yang sangat pantas diperjuangkan. Kamu adalah sebahagian daripada dia. Kamu sangat meet the standard teman-teman. Kamu memenuhi kriteria orang ini. Dia mencari wanita lelaki yang berkelas dan kamu mempunyai kelas-kelas itu. Dia tidak pernah berputus asa walaupun energi keputusasaannya melelahkan. Dia tetap memperjuangkan kamu. Hanya masa akan menentukan. Tetapi hatinya tetap akan kembali terbuka buat kamu. Kita lihatkan di sini, bottom of the deck. Di sini kamu ada Two of Pentacles. Seseorang yang cuba mengimbangi segala sesuatu dengan baik. Teman-teman, kad ini menunjukkan ya, mungkin beberapa di antara kamu ini berdilin dengan pasangan orang. Atau kamu sendiri sudah memiliki pasangan. Membuatkan hubungan yang terumbang-ambing harus diimbangi dengan baik. Dan apabila dihadapkan kepada sebuah keputusan, orang ini bukan saja lambat, telat memberikan kamu keputusan, dia juga mungkin akan menunda-nunda atau lebih parah lagi, kabur. Tetapi orang ini kembali membuka pintu hatinya kepada kamu, menanti sebuah momen yang tepat. Di sini teman-teman ada The Temperance ya. Kamu dengan dia sepertinya
memang soulmate teman-teman ya. Temperance ini juga menunjukkan memang soulmate. Kamu adalah soulmate si dia, dia adalah soulmate kamu. Tetapi di sini mungkin beberapa di antara kamu di sini mempunyai anak. Maka faktor anak juga membuatkan perhubungan ini mungkin tidak dapat berjalan dengan mulus ya. Mungkin ada prioritasi yang perlu diprioritaskan kepada anak. Mungkin ada ya, mungkin janda atau duda yang mempunyai anak di sini. Kamu cuba sesuaikan dan saya merasakan dari segi pemikiran orang ini mungkin akan memulakan sebuah tindakan daripada pemikiran awal ini. Dia sangat terfokus kepada kamu saat ini. Oleh kerana terfokus kepada kamu, pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Kerana dia tidak dapat tidur malam. Kamu boleh lihat kad yang pertama ini teman-teman ya. Saya akan turunkan kamera. Nine of Swords tadi menunjukkan insomnia. Seseorang yang tidak dapat tidur dengan baik di waktu malam, ini kad dia teman-teman. 9 pedang ya, menusuk ke kepalanya dan dia tidak dapat tidur malam. Dan di sini kita ada Ace of Swords. Energi udara ya, Gemini, Libra, Aquarius, air sign sangat kuat di sini. Dia memikirkan kamu, sering memikirkan kamu sehingga dia tidak dapat tidur. Dan ada keinginan untuk memperbaiki hubungan ini. Ada keinginan untuk memberi hubungan ini kesempatan yang baru. Maka sudah pasti pintu hatinya akan kembali terbuka buat kamu. Dan dia akan cuba mengimbangi ya, jika ini adalah cinta yang bersegi-segi. Teman-teman di sini Sagittarius hadir dengan sangat kuat. Zodiak Sagittarius hadir dengan kuat dan Aries ya. Sagittarius, Aries dan Taurus yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Zodiak lain kita ada Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Ke-12 zodiak sign semuanya hadir dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita lihatkan melalui pembacaan hari ini, apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu. Seseorang yang pintu hatinya kembali terbuka kepada kamu atau buat kamu. Apakah yang ingin dia sampaikan? Mungkin sebelum bertemu, sebelum membuka sebuah komunikasi, jika ada yang memblokir, apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini? Kita lihatkan ya. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu? Wow, nah teman-teman, begitu tepat sekali. Energy Empress ini, saya baru menyebut tadi ya. Kamu adalah ratunya. You are my queen. Dia mengakui ya, kamu adalah permaisuri yang bertakhta di hatinya. Kamu adalah ratu di hatinya. You are my queen. Orang ini acknowledge ya, dia mengakui hakikatnya, kamu bukan sahaja soulmate, tetapi kamu adalah ratu di hatinya. Maka pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Mungkin beberapa di antara dia ya, baru menyedari ini teman-teman, bahawa kamu adalah ratu di hatinya. Kita akan buka lagi. Wow, you are heaven sent. Kamu tahu teman-teman, orang ini sangat mensyukuri akan kehadiran kamu, dapat berkenalan dengan kamu, walaupun ada ya pahit manis kehidupan yang kamu berdua kongsikan bersama. Dia masih mengakui bahawa syurga teman-teman ya, paradise, syurga menghantar kamu. Seperti kamu ini hadir dari sebuah syurga ya, Tuhan yang mengirim kamu kepada si dia di sini. You are beautiful in my eyes. Teman-teman, kita ada kad beautiful di atas ini, sangat sinkron ya. Dan di sini ada Empress, you are my queen. Dan di sini ada beautiful, you are beautiful in my eyes. Jika kamu seorang cowok yang menonton ya, saya merasakan wanita ini sangat-sangat jelita ya. Sekurang-kurangnya di mata kamu dia sangat menawan. Kamu tidak dapat berpaling hati ke lain orang walaupun mungkin ada sedikit frustasi atau rasa marah. Jika kamu adalah seorang wanita yang menonton, dia adalah a very beautiful man. Ya, seorang lelaki yang sangat beautiful di mata kamu. Baik teman-teman ya, kita akan lihat lagi. You made my heart skip. Wow. Hati kamu masih berdebar-debar ataupun masih ya berdegup-degup apabila memikirkan orang ini. Jika kepikiran di waktu malam sehingga insomnia, tidak dapat tidur, kamu masih seperti merasakan ada rangsangan ya di hati kamu. Passion yang wujud dari orang ini. You make me smile. Wow. Orang ini senyum-senyum sendiri sewaktu memikirkan kamu di waktu malam. Teman-teman, bukan saja pintu hatinya kembali terbuka buat kamu, hatinya yang berdegup-degup dan dia senyum-senyum sendiri apabila ada memori-memori indah yang terlintas di fikirannya. You are the best thing that ever happened to me. Kamu adalah perkara sesuatu yang terbaik yang pernah berlaku di kehidupannya. You are the best thing teman-teman. Kamu adalah yang mungkin ya memori yang paling indah,
seseorang yang paling indah di dalam hidupnya. Nah, teman-teman, kamu lihat sendiri ya, ada 3 kad di sini yang saya rasakan ya, kombinasi Emperor dan Empress, dan kita ada The Temperance tadi ya, energy Sagittarius, dan we are soulmate. Menguatkan lagi 3 confirmation ya, yang menunjukkan kamu adalah belahan hati, belahan jiwa, cinta sejati si dia ini. Maka wajarlah pintu hatinya yang kembali terbuka buat kamu. Menurut saya, orang ini tidak pernah menutup hatinya at the first place. Perigi ini teman-teman ya, is strictly reserved for you. Hanya khusus buat kamu di sini. Bukan semua orang boleh datang menyeduk atau mengambil air dari perigi ini. Hatinya hanya untuk, ataupun reserve hanya untuk kamu. Wow teman-teman, sepertinya saya merasakan ya, orang ini sepertinya tidak pernah berpaling hati ke orang lain. Walaupun dia banyak ya mengenali orang lain lawan jenis, tetapi sepertinya menyimpan hatinya buat kamu. Kita akan lihatkan kepada inisial-inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Jika tidak ada inisial, teman-teman tidak perlu bersedih ya. Yang penting seperti saya selalu terapkan, apakah energi ini bergema di hati kamu. Kerana ini adalah general reading ya, pembacaan umum, dan di Sunbury Tarot, channel saya tidak menawarkan sebarang readingan ataupun pembacaan peribadi yang berbayar, teman-teman ya. Jadual saya sangat padat dan saya tidak boleh cope sebenarnya, teman-teman. I cannot cope. Jika saya membuatkan pembacaan itu haruslah dengan teliti, penuh perhatian, dan jika saya tidak dapat memberikan itu, saya tidak mahu menerima bayaran. Saya merasakan itu tidak adil ya. Seharusnya jika kita dibayar, tarot reader itu tidak boleh letih, kelelahan. Harus menguras sepenuh tenaga memberi pembacaan yang baik. Dan jika saya merasakan saya tidak dapat memberikan ke arah itu, saya tidak akan memberikan pembacaan peribadi berbayar. Maka teman-teman, setiap kali saya melakukan pembacaan general reading ini, saya akan mengambil waktu yang agak lama untuk memberikan kamu sekurang-kurangnya semua perhatian saya. Baik teman-teman, saya harap pencerahan hari ini teman-teman ya, di tema readingan hari ini dapat sedikit sebanyak menunjukkan siapakah dia yang pintu hatinya kembali terbuka buat kamu. Baik teman-teman, di sini ada huruf R Romeo, Y Yankee, P Papa, T Tango, H Hotel, N Norway, U Uniform. Mungkin ada yang memakai pakaian seragam. I India, O Oscar, W Whiskey, A Alpha. Ya teman-teman ya, di sini saya merasakan ada hubungan yang sudah bertahun-tahun ya, dan saya merasakan juga ada yang masih bertahan walaupun sudah bertahun-tahun lamanya. Suddenly teman-teman ya, saya menangkap energi seseorang atau mungkin ada beberapa viewers saya yang menonton dari Jepang teman-teman ya. Mungkin ada yang menonton dari Jepun di sini atau berdealing dengan seseorang yang mungkin berada di Jepun saat ini teman-teman. Saya tidak tahu ya, last minute saya menarik energi ini. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys tomorrow. Bye, take good care.